ziwe chinthu ichi moyo uno. Pamene inuyo mukuchita bwino, mukupambana, zinthu zikuyenda, ndi ochepa amene amapangira ndamanga, ndi ochepa amene amakulimbikitsani kukupemphererani, ndi ochepa kwambiri. Koma nthawi imene mudzangoti mwalephera, pamene mudzazindikire mulingo wa anthu amene amakutsatani zimene mumachita. Ndi nthawi imene anthu adzapeza cholankhula. Moyo uno munthu ndiovuta kuti musangalatse. Chilichonse chimene niyo mungachite, munthu adzachipezera chifukwa. Andi moyo uno mayesero simungathawe. Dziko lino tikukhala lino, anthu amalankhulabe. Olo mutapanga zabwino bwanji, mukampatsa munthu ndalama, mwachitsanzo munthu analibe ndalama, si onse koma ena. Mwampatsa munthu mwachitsanzo muli ndi tilekeze Malawi, muli ndi 100,000, ndiye mwapanga chisankho munena kuti ndifo ndingairako uyu ndalama. Ndeniyo pakungaira munthu ija ndalamayo, iyeyo wayiona, ndiye kumpatsako 5,000. Inu kukhala ndi 95,000. Iye uja wayiona, waona chimpukutu. Athokoza, koma kumbali amba sikupanga mapulani. Wandipatsa yochepa yewe tenge yambiri. Ndimene munthu alili. Koma yesayo analibe. Munthu ndiovuta. Munthu ndiovuta. Chimene amafuna anthu aone nkugwa kwanu. Kwenikweni akaona kuti mupita patsogolo, chimene amafuna amayembekeza kuti amve tsiku limene moti mwagwa, tsiku limene adzapanga makomenti, tsiku limene adzalankhula zakukhosi. Koma chinthu chimodzi chimene chimandisangalatsa nchakuti munthu amene Mulungu wandalitsa, munthu amene chala cha Mulungu chaloza, palibe amene akhoza kukwanitsa kumugwetsa pansi. Musewale mawu amene akufotoka ali m'buku la Isaiah chapter number 54 verse 17. Bible ikunena kuti palibe chida chosiridwa iwe chimene chidzapindula, ndipo lilime lina lililonse lokangana nawe mchiweruzo udzalitsutsa. Okondedwa, anthu ngoyipa koma Yesu ndi wabwino. Munthu amakhumudwitsa koma Yesu ndi wabwino. Mwakhumudwitsidwa kodi? Osafowoka, dziko ndi choncho. Tiyeni tidzipita. Tiyeni tinkakamirebe Ambuye. Munthu nde okhumudwitsayo. Kaya ndi amuna anu akukhumudwitsani, kaya ndi akazi anu, kaya ndi amayi anu, kaya ndi brother wanu, kaya ndi nzanu wapamtima, wakukhumudwitsani, khululukani, pitani chitsogolo. Zimatha kutheka zimenezi kuti munthu ndi mzimayi nde wakumana ndi mzako amene akuvutika, nde wanena kuti tiye nzanga ndikakusunga kunyumba kwathu, tidzikakhala limodzi mu nyengo inoyo, ndifuna kuti ndikupezere ntchito, ndikuona ukuvutika, nanga si nzako. Kungontenga kumsiya nyumba, kungopita iwe kuntchito, kaya kuchokapo ayamba kupanga sa juice, kuyamba kupanga zizindikiro zoti afuna ayambe kuzembera ndamunako, mpaka kuyamba kuzembera ndamunako, kuyamba kuzembera ndokondedwa wako. Zimene zimachitika mwawo. So chisisi chake nchonena kuti inuyo mudzingopita chitsogolo, yendani moyo okhululuka. Sinditanthauza kuti musamathandize anthu, sinditanthauza kuti musamakhululuke, sinditanthauza kuti musamakhulupirire anthu. Mudzikhulupirira anthu, mudzikonda anthu, koma munthu musamakhulupirire 100%. Ngati mungamkhulupirire munthu, mkhulupirireni 40%. Perekani chikhulupiriro chonse kwa Ambuye Yesu 100%. Chifukwa munthu amakhumudwitsa. Munthu amakhumudwitsa. Mamuna amene akukunza